Na Luke wase se 15, e koto kina e tolu na italanoa. Na imatai na sipi ka yali. Na kena ikarua na siliva ka yali. Na kena ikatolu na gone cidroi. E dua na gauna e tolu veitarataravi na italanoa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na vu ni talanoa e koto ena tikina e 1. Kei na tikina e 2, au kerea meu wilika mada yani vei keda. Sa qai toro voleka mai vei koya ko ira kece ga na kumuna na ivakacavacava kei ira na tamata ivalavala ca, me ra rogoci koya. A sa vosa kudrukudru ko ira na Farisi kei ira na vunivola, ka kaya, ko koya oqo sa veilasamaki vata kei ira na tamata ca, ka kana vata kei ira. Talanoa tiko o Jisu, e veivakadeitaki tiko kina ena vuku ni nona veitalanoa vata kei ira na tamata ivalavala ca. Tukuna na iVola Tabu o keda na tamata eda tamata ivalavala ca. Da sega ni yacova kina na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ia sa i koya na inaki ni nona lia tamata e vuravura o Jisu e vuravura, me vakaraitaka kina na nona loloma levu na Kalou, ni solia tu kina na Kalou na Luvena e dua bau ga me kakua ni rusa ko ira vakayadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. E Sainiana, ka cecere duadua e vuravura oqo na noda tauri Jisu me noda Turaga ka noda iVakabula. Kemuni saka na turaga kei na marama, na ka cecere duadua ena noda ilakolako vakalotu me da vakadeitaka ni sa noda Turaga ka noda iVakabula na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ia e rawa tale tu ga ni da vakatoka ya ragone na BA, e? Eda se kalasi dua tiko, so eda sa secondary, so eda sa vuli ena koronivuli torocake. Ia mo vakoroi na sucu vou, na ciqomi Jisu Karisito, na BA ni born again. Na nomu tauri Jisu Karisito me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Ia na vakatagedegede vakavuli, e bau va toka ya da qai yacova na ivakatagedegede ni vola koroi. So vei ira era rawata na noda itokani, o so vei keda oqo eda sega ni rawata. Ia o koya oqo e solia o Jisu, se o koya eda rawata ena noda ciqomi Jisu, o gone lailai, se o sa lai buni gone sara, se itagede ni bula cava o bula tu kina, mo vakadeitaka mo ciqomi Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Oya na BA cecere eda na rawa ni rawata ena vuravura oqo. E sega ni sogo, e dola vei keda taucoko. Talanoa ena mataka edaidai, o Jisu era torovi koya yani. O Jisu e sega ni lakovi ira yani. O ira era lakovi Jisu mai. O ira na tamata ivalavala ca. O ira na daukumuna na ivakacavacava. Era sa qai vosa kudrukudru na qase ni lotu. Ai, raici ka mada qori. E veitalanoa tiko vata kei ira na ilala qori. E kana vata kei ira, e veilasamaki vata kei ira. Sa qai talanoataka kina o Jisu e tolu na italanoa o koya eda rogoca saka tiko ena mataka edaidai. Au na kerei keda meda na goleva vakayadua na italanoa oqo. Na imatai, Na sipi ka yali. 100 na sipi, tiko ga na 99 na sipi, e yali e dua na sipi. Sa qai biu tu na 99 taukei ni sipi, sa qai vaqara na dua ga e yali. Na sipi e iyaloyalo vinaka me da sarava kina na nodra bula na Isireli. Baleta o ira era bula tu ga vakaumatamata. Era bula tu ga vakamataqali, vakayavusa. Era bula tu ga vakaveiwekani o ira na Isireli. Ia qai talanoataka o Jisu ni tu e 99 na sipi, e yali e dua na sipi. Na kena bibi e dua na sipi, na itaukei ni sipi e biuti ira na 99. Era kana co tiko ga ena vanua era kana co tiko kina, qai vakasaqaqara me yacova na gauna sa lai raica kina na sipi ka yali. Sa qai laveta, biuta ena usouso ni domona, sa qai cola lesu mai. Ia ni sa yaco mai, sa qai sureti ira me ra marau vata. Baleta na sipi e a yali sa qai kune tale. Tukuna toka na nona vosa na Turaga, na marau ni sipi e kunei tale sa va oya na levu ni marau mai lomalagi ena nona bula e dua na sipi e lesu mai ena loma ni bai. Au vakabauta na noda soqo ena siga nikua, soqo marautaki mai lomalagi. Kena irairai eda raica saka tiko kina edaidai, ia e duatani na kena irairai mai lomalagi. Baleta oya na ka e tukuna o Jisu. Ni dua e solia na nona bula, ni dua e ciqomi Jisu Karisito me nona Turaga ka nona iVakabula, sa dua na ka na levu ni marau mai lomalagi. Ia qai kaya lasa kina o koya na sipi o koya e yali oqo mai, koya talanoataka o Jisu oqo. O Jisu a sega ni torovi ira yani, o ira era torovi Jisu mai. Sa qai tekivu o Jisu me talanoa vei ira. Ai, raici ka mada qori. Sa veilasamaki, sa talanoa dina vata kei ira na ilala o East Time qori. E kila vakavinaka o Jisu na lomadra kei na yalodra. Ia era sega ni kila o ira na Farisi kei ira na vunivola, ni oya sara ga na ilaki ni nona lako mai na Gone Turaga Jisu Karisito e vuravura. Meda rawa ni ciqomi Jisu me noda Turaga, me noda iVakabula. O ira na sipi era yali nei mai Isireli, era sega ni lako tani. Era tiko ga Isireli. Era bula veimaliwai tu. Ia era biligi tani tu vakatikitiki. Raici koya mada qori, sa mai kana vata tiko kei ira. Sa mai talanoa tiko vata kei ira. Sa mai veilasamaki tiko vata kei ira. Kemuni saka na lewe ni lotu, eda kacivi, eda bolei ena noda tosoya na cakacaka ni noda veivakaveiwekanitaki. Na irairai ni matadra na Farisi kei na vunivola. Oya e dua na ka era tawa tu kina e dua na iwase levu ni o ira na sipi dina ga nei Isireli. Da dau qarauna na irairai ni matada. Na noda veimaliwai. Meda kakua ni tu vei keda na dredre vakapalasitika. O Jisu a tu ga, o ira era qai toso mai vei Jisu. Era qai via rogo italanoa vei Jisu. Au sa nuitaka na lotu i Centenary ni na rawa ni da dolavi keda tiko ena koro levu o Suva, ena noda veimaliwai, meda ivurevure ni nodra ciqomi Jisu na turaga kei na marama me nodra Turaga ka nodra iVakabula. Na ikarua ni talanoa, na tiki ni siliva. Tiki ni siliva e yali. Oqo na iyau. Era dau kila vakavinaka na marama na yali ni iyau ena loma ni vale. Na kena icakacaka ga me samaki vakavinaka na loma ni vale. E sega ni tiko i tuba, e tiko ga e loma ni vale. Kevaka ga ena vukici na loma ni vale, e samaki vakavinaka na loma ni vale, ena laurai na iyau kevaka e yali tiko ena loma ni vale. O Isireli, e dua tu na nodra iyau na Isireli, o ira na itabagone. O ira na itabagone nei Isireli, o ira oqo era vakatokai tu ena matanitu o Isireli, o ira na digitaki ena loma ni digitaki. O ira na Isireli mada ga era tamata digitaki. O ira na luvedra era vakatokai tu, o ira na itabagone na digitaki ena loma ni digitaki. Era kilai tale tu ga o ira na liga ni veiqaravi nei Isireli. Mai na yabaki 15 ki na 40, 18 ki na 45. Na ikatolu, o ira oqo na tamata ivalu nei Isireli. Digitaki ena loma ni digitaki, liga ni veiqaravi nei Isireli, era tamata ivalu tale ga nei Isireli. E a na kaukauwa nei Isireli e tu ena nona loma ni vale. Eda raica na italanoa oqo ni iyau oqo e yali tiko ga ena loma ni vale. Sa ka bibi saka tale ga vei keda edaidai na lewe ni vavakoso lotu, na ivakavuvuli nei Jisu me baleta na yali ni iyau ena loma ni vuvale. Sa levu na ka sa yaco tiko edaidai, sa vagolei tiko vei ira na luveda na noda itabagone. Na waigaga ni veivakamatenitaki, na ivalavala tawa savasava, kei na veika e vuqa era sa dusi kina na luveda ena gauna edaidai. Au rogoca saka tiko na itukutuku me baleta e dua na vanua se dua beka na yasana. Sa tukuni vaqo, o ira na gone oqo sa vamadua sara ga. O ira na gone era cakava tiko na ka oqo, o ira era curu tiko i valenibula mai cake ya. Sa dua na ka na vakamadua era kauta mai. O ira era volitaka tiko na yagodra i gaunisala. O ira era kania tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Era sa kauta mai na madua i na vanua. Na cava me caka kina? E dua na vakasama sa basika. O ira era vakataka tiko oqo na noda ilakolako, sa qai na yaga mera sa kau tani. Mera sa kau tani mai delaniyavu. Mera kau tani vakatikitiki ena dua na vanua mera kakua ni kilai kina. Koya kilai kina na yaca i keitou mera kune tiko kina o ira oqo. Ia qai leqa ni o ira na luveda era sa volai tu ena ivola ni kawa bula. Era kau i Idia se era kau i Jaina, era volai tiko ena ivola ni kawa bula. Era ucuya na Kalou ka itovo vata kei na Kalou. Na iyau e yali ena loma ni vale. Na nona lako mai o Jisu sa baleta na veisereki kei na veivakabulai vei ira era gadreva dina na veivakabulai ena gauna oya. Da raica saka tiko ena vakasama ni gone cidroi edaidai. Sa rui talei na nona loloma na Kalou. E sega ni rawa ni da biliga laivi. E sega ni rawa ni da cakitaka. E sega ni rawa ni da vakanadakuya na nona loloma na Kalou e rauti keda vakavinaka tiko ga. Kevaka e so na yali e tiko ena loma ni nomu vuvale, na kena iwali e tiko ga oqori, na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa ka bibi na vakasama cecere eda tiko saka kina edaidai, Ni da tauri Jisu Karisito donu, ni da maroroya na Gone Turaga o Jisu Karisito ena loma ni noda vuvale, ena sega kina na sipi e yali, ena sega tale ga kina na iyau e yali ena loma ni vuvale. Na ikatolu ni talanoa au gadreva meu wasea saka tiko edaidai, na gone cidroi. Au a vakarorogo tiko ena dua na ivunau a vunautaka tiko na italatala Mosese, na italatala levu ni AG. Ena dua na nodra vunau mai Papua New Guinea. Qai tukuna tiko o koya na italanoa ni gone cidroi, e rua tiko na gone cidroi. E dua na gone cidroi o koya kerea na nona iyau me lako. A ikarua ni gone cidroi o koya a tiko ga mai vale. O koya sa samaki tiko ga, varogo tiko vei tamana. Ni sa cakava e dua na magiti levu o tamana, sa qai lai vosavosa vei tamana. E cidroi o koya kerea na nona iyau, e cidroi tale ga o koya tiko i vale. Ia na italanoa ni gone cidroi e tiko kina e tolu. Talanoataki tiko kina e lewe tolu, tolu na character tiko kea. Na imatai o koya kerea na nona iyau. Na kena ikarua, o koya lai vosa kudrukudru baleta na nona dina tu ena loma ni vuvale. Na kena ikatolu, na tama ni gone dau loloma. Na imatai na gone cidroi, o koya kerea na nona iyau. O koya kerea na nona galala kei na nona dodonu, na nona rights. A kauta na nona iyau, na ka taucoko, lai marau, marau, marau. Sa oti taucoko na ilavo, sa tubu mai na dausiga, sa tini ena bai ni vuaka. Mai kea sa qai lai veisau. Isa, o yau sa cala. O yau meu lesu tale mada vei tamaqu. Meu lai vatusei au tale mada vei tamaqu niu sa cala i lomalagi vei koya tale ga. Me kakua tale ni qai wiliki au meu luvena. Meu sa dua ga na nona tamata bobula se nona tamata cakacaka. E a kerea na nona dodonu kei na nona galala. Oti a lai tavutu, qai lesu tale. Qai lai kerea tale na veivosoti. A kena ikarua, o koya na gone a toka ga i vale. A qarava toka na cakacaka, lesu mai na yakavi. Ei, sa rogo tiko na bitu ni vakatagi. Sa raica sa caka tiko na soqo, na soqo ni cava? Oi, na tacimuni, o koya kerea na nona galala kei na nona iyau, sa lesu tale mai. Io, o tamamuni qai cakava e dua na magiti levu me marautaki kina na nona sa lesu tale mai. A qai lako o koya sa qai lai tukuna vei tamana, raica, na veiyabaki taucoko oqo kedaru daru bula vata. Na ka taucoko me baleta na itikotiko oqo o yau. Ia e sega mada ga ni o bau solia wale ga e dua na luve ni me, meu marau kina vata kei ira na noqu ilawalawa. O koya na gone oqo e sa valusia na nomu iyau. Ni lesu mai o qai cakava tu e dua na magiti levu. O koya e nanuma o koya me vakotori vakadodonu na lewa. Justice. E dua, e gadreva na nona galala kei na nona dodonu. Kei na ikarua, e vinakata me vakotori vakadodonu na nona dodonu. Eda qai rogoca na italanoa kei koya na ikatolu, sa i koya na tama ni gone e dusia tiko na bula ni Kalou, o koya e tiko vata kei keda ena veisiga kecekece ga. Matai, mai kerei vua na nona galala, o koya a kerea na galala, a solia. Ni sa lesu mai, ni sa lai tavutu. Se bera ni vakatutusa, sa obati koya yani, mokoti koya, reguci koya, ka marautaki koya. Sa qai tau mai na vosa ni vakatutusa, sa qai tukuna o koya, dou lako, dou vakaisulutaki koya vakavinaka, na mama ena ligana, na ivava na yavana. Dou mokuta e dua na pulumakau uro, da reki ka marau kina, ni sa yali na luvequ oqo, sa qai kune tale, ni sa mate, sa qai bula tale. Na loloma titobu, na loloma ni veiciqomi, ni veivakaiotaki, ni solia na galala. Na loloma ni veiwawa, wawa, ko e waraki keda tu me da lesu tale yani vua ni da sa veivutuni. Oti ya sa qai lako mai o koya na kena ikarua ni gone. Lesu tale mai vei tamana. Raica na gone qori. E vakalusia na ka kece ga. E lesu tale mai, o qai cakava tale tu e dua na kakana levu. Rogoca na nona vosa na tama ni gone. Na luvequ, me vaka ni daru sa tiko vata ga, na ka kece ga e tu vei au e nomu. Sa dodonu ga me da reki ka marau, ni sa yali na tacimu, sa qai kune tale, sa mate, sa qai bula tale. Eda vakavinavinaka vakalevu ena nona loloma levu na Kalou. Ni da ciqomi Jisu Karisito, eda rawata kina na bula tawamudu. Kemuni sa na turaga kei na marama, eda rawata kina na bula tawamudu. Ni da ciqomi Jisu Karisito, meu tei tukuna tale, eda na rawata kina na bula tawamudu. Vakacava kevaka au na taro yani oqo? Laveta mada na ligana, se ni kua ni laveta na ligamuni oqo, meu vatovotovo tu mada ga, e. Laveta mada na ligana o koya na rawata na bula tawamudu. Laveta mada na ligana o koya e sega ni rawata na bula tawamudu. Vakacava, e vidre na lomamu? Rogoca vakavinaka. Ni o sa ciqomi Jisu Karisito, o sa rawata na bula tawamudu. Emeni. Rauti keda vakavinaka tu ga na nona loloma levu na Kalou. Da vakavinavinaka vakalevu. So na lewa e koto ena noda matanitu ena gauna edaidai. Na nodra vosoti, na nodra ciqomi. O ira eso era sa totogi mate tu e valeniveivesu. E vakaraitaka na cavuikalawa e cakava na noda matanitu ni o Jisu e yaco tiko ga na nona veivakabulai kei na nona veisereki ena keda maliwa. E a na ka e dodonu meda vakaemenitaka. E a na ka e dodonu meda vakaaleluiataka. E rauti keda vakavinaka tiko ga na ka cecere duadua, na noda ciqomi Jisu Karisito me noda Turaga ka noda iVakabula. Ena kauta mai na galala, ena kauta mai na veivakabulai, ena kauta mai na veisereki, ena kauta mai na veisau kei na sautu ena dela ni vanua vakaturaga oqo. Sa nuitaka ni na vakalougatataki keda saka tiko na Kalou. Rarama ni nona vosa da rogoca vata saka tiko ena mataka edaidai.